A hari guru ga jaw batu wane hinfaano, ifo no da ni ka lokotor kwaara kanandi 100 boŋ kanandi 10. Sohõ da ni koy CSI izey do, da ni sinda karto wo, hari guru ga jaw batu karto wo, ni si no kala 200 nda dala 60. Amma da ni gonda karto, kanandi 100 boŋ kanandi 10, ni si no kala 26. 26 ra no i ga ni safaray, a sinda ordonnance. I ga ni safaray. Da ni wande koy hayyaŋ mo, da a gonda karto wo, a si bana kala 22 si, ba 20 a mana to. Da mo i ne dooro bisa ngey ga CSIo do, i ma kand'a ne lokotor beero do, neewo Gay lokotor beero do. Nga mo kanandi 100 boŋ kanandi 20 no. Kanandi 100 boŋ kanandi 20 din, za ni ka ne hôpital, i ga ne ma koy ga ta reçu ziki 6 nda rabi. To, nin kaŋ gonda karto, ni si no kala 260. Kanandi 100 boŋ kanandi 20 din, 260 no ni ga no. Safaray kulu kaŋ i ga te ni se, kanandi 100 boŋ kanandi 20 no. Ni di, iri wo dogonay bambata no a kande iri se. Zama ay wo kaŋ go sanno te araŋ se, ay wo ay di a dogona. Ay di a gumo. Taimako wo kaŋ ka, wallahi talkey no a banza. Zama a n'i faaba, a n'i ka boŋ haway ra mo. Sohõ boro kulu ga ŋwaaray borey kaŋ mana furo din, i ma ceeci ga furo.